Nagsugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti surat nga inta ikkan biag ita ket naadaw iti pakasaritaan nga impatulod ni pagayamtayo nga Francis manipud probinsia ti Sison, Pangasinan. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, nasapaak a nabalo. Saankami a naaddaan iti anak iti daydi asawak, isu nga agmaymaysaak laeng ditoy balay iti las-ud ti 20 a tawen. Ngem ketdi, linawas nga umay ti kabsatko kaduana ti katulongda tapno umay aglinis ken aglaba kadagiti murengko. Kalpasanna, panawandakto met laeng. Adda mabalin ti pamiliami. Adu dagiti negosio nga imbati dagiti dadakkelmi nga isu ti mangbibiag kaniak ken iti pamilia ni manangko. Iti las-ud ti 20 a tawen a pannakabalok, diak metten nagayat pay. Ngamin, panagriknak ket awanen dadduma ditoy pusok no di daydi Yolanda laeng nga asawak. Agingga a naam-ammok ni Silvia, maysa kadagiti trabahador iti resort nga imanmanehar ni manangko. Rugiak ngaruden ti agsalaysay." Oh, Silvia, di met na-dismiss kayon? Ha? Ni, dakayo met gayam, Sir Francis. Apay nga, sika pay laeng ti mangkupkupin kadagita a bedsheet ken ules? Kua, sir. Ipa-rush ngamin ni Ma'am Mila. Agsasaruno ngamin dagiti guest. Isu a masapul a malpasko a dagus dagitoy. Wen, ngem nalpasen ti shift mo. Ala, ibatimon dayta ta sublatenton ti sumaruno nga ag-duty. Ah? Ay na, saan a, sir. Siak met ti madaksan no kasta. Amangan no maikkatak pay iti trabaho. Awan ti rumbeng a pagdanagam, Silvia. Siak ti makaammo ken ni Manang Mila. Ha? Ammok a nagagetka. Ngem, dimo met abusuen ti bagim. Ala, agawidkan. Sige ngarud, sir. Dakayon ti makaammo. Mabiit laeng, ha? Amangan no kayatmo ti makigiddan kaniak, ta idagaskan idiay balayyo. Ah? Ay, kua, saanen, sir. Nakababain met kadakayo. Awan rumbeng a pagbainam. Ammom, nasingpetak kadagiti nagaget a tattao a kas kenka. Silvia! Sir Francis? Umaykan. Aglugankan, ta itulodka idiay balayyo. Ay, kua, sir. Ala ketdin, lumugankan. Sige, sir. Isurom ti direksion nga agturong idiay balayyo, ha? Wen, sir. Ay, wen. Addan asawam? Wen, sir. Ngem saankami pay a nagkallaysa. Adda maysa nga anakmi. Mano met ti natawen nga agdendennakayo? Awan pay 2 a tawen ti panagdennami, sir. Okay. Wen gayam. Nadamagko a kasangaymo gayam idi kalman. Ha? Belated happy birthday, Silvia. Thank you, sir. Awatem daytoy. Ha? Ania ngay daytoy, sir? Regalok iti kasangaymo. Lukatam. Okay, sir. Ha? Baro a modelo ti cellphone dayta. Nagustuam kadi met laeng? Ay, la unay a, sir. Ngem, nakababain met kadakayo. Kurang pay dayta, a, para iti kinagagetmo iti trabahom idiay resort. Agyamanak unay, Sir Francis. Ammom, no makitak a naragsakka, naragsakak metten, Sylvia. Kumusta met ti trabahom, Oscar? Adu kadi met laeng ti na-customer-mo? Siempre, a. Makunak a suerteak ita. Ngamin, dakkel ti naalak a tip manipud kadagiti bakla ken matrona a customer-mi. Nasayaat met ngarud no kasta. Wen a. Ngem agurayka. Nangalam iti kabarbaro cellphone-mo? Inted ti boss-ko. Regalona kano kaniak idi kasangayko. Galante ngarud ti boss-mo, no kasta? Nasingpet ngamin ni Sir Francis. Intulodnakto pay ngarud ditoy balay. Amangan no aggusto kenka. Saan nga aramiden ti maysa a lalaki ti kasta no awan panaggustona iti maysa a babai? Saan met siguro. Ngem napintas nga oportunidad dayta no bilang. Ti ania? Ti aggusto kaniak ti boss-ko? Wen! Kuartaam ti boss-mo. Aramidem ti sigud a trabaho. Oscar, nagbalbaliwakon. Diakon kayat a sublian ti kina-GRO. Sayang ti kuarta. Dakkel a tulong dayta kadata. Makaurnongta, ken mabalintanto pay nga aramaten nga agnegosio no bilang. Diak kayat a gundawayan ti kinasingpet ti boss-ko kaniak, Oscar. Ania ka metten, Sylvia? Ita a panawen, utek ti usarem. Agbalinka a praktikal. Ania ti ammom? Amangan no ikkannaka pay ti boss-mo iti nasaysayaat a trabaho. Madmadlawko ti kinasingpetmo ken ni Sylvia, Francis. Kua, diak man ammo. Sabali ngamin ti riknak no kasdiay a kaduak ni Sylvia, Manang Mila. Kasla saan a kompleto ti aldawko no diak makita. Kumpirmado ngaruden, adingko. Aggustoka ken ni Sylvia. Ngem di met addan asawana? Adda, ngem saanda pay kano a nagkallaysa. Apay, adda kadi panggepmo a mangagaw iti asawana? Ay, saan met nga iti kasta, Manang. Ngem posible a kayatnakto met. Saan kadi, Manang? Ngem, isuna laeng ta lakayakon. Saanka met a lapdan iti pagragsakam, adingko. Ngem ne, kitaem a, panunotem pay iti maminribu, sakanto agdesision. Ay, no dinakto man kayat ni Sylvia, ituloyko latta ti narugiak a kinasayaatko kenkuana. Nakadanontan, Sylvia. Agyamanak manen iti panangitulodmo kaniak, Sir Francis. Sige, ta bumabaakon. Mabiit laeng, Sylvia. Ha? Apay kadi, sir? Ania ngay met ti mariknam no kastoy nga agkuykuyogta? Ti kayatko a sawen, no agkaduata, kas ita. Ha? Okay laeng met, sir. Siempre, naragsakak. Ngamin, nakasingsingpetkayo kaniak. Ammom, Sylvia, espesialka kaniak. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, sir? Panagriknak ngamin ket aggustoak kenka. Ha? Sir Francis? Kinapudnona, agayatakon kenka. Pasensiakan, Sylvia. Ibagbagak la ti pudno a marikriknak. Awan ti rumbeng nga idawatanyo iti pasensia, sir. Awan met dakesna no ibagayo ti pudno a marikriknayo. Saanka kadi nga agpungtot iti imbagak? Dika kadi madurmen kaniak? Ni, apay koma a madurmenak kadakayo ngay, sir? Nakatataerkayonto pay. Nasingpet ken nagagetkayo. Koma, dakayo laengen ti nagbalin nga asawa. Ha? Ay, sige, sir. Rummuarakon. Agyamanak manen iti panangitulodyo kaniak. Sylvia, masakit ni Kyler. Ania? Ket, adda kadi kuartam? Itaraytan a idiay ospital ti anakta. Awan ngarud kuartak. Ania? Ket kasano ngaruden ti anakta? Awan kadi kuartam dita? Awanen a, imbayadkon kadagiti utangta. Nagbayadak iti silaw ken danum. Isu nga awanen nabati. Ania ngay ti aramidenta? Umutangka iti boss mo. Di met kunam a nasingpet kenka. Sigurado a pautangannaka daydiay. Nakababain. Ngem, sige, padasek ti umutang kenkuana. Puskulekon ti rupak. Aramidek amin para iti anakta. Naimbag nga orasyo, Sir Francis. Sika met gayam. Umayka, umunegka. Agtugawka. Agyamanak, sir. Pasensiakayo no nadisturbokayo. Awan aniamanna, Sylvia. Diakon agpalpalikaw pay, sir. Immayak ta kayatko ti agkiddaw iti tulong kadakayo. Adda ngamin idiay ospital ti anakko. Kasta kadi. O, sige, tulonganka. Mano ti kasapulam? Uray 10,000 koma, sir. Pasensiakayon. Dakayo laeng ngamin ti ammok a pagpatulongak. Maawatanka, ket awan aniamanna kaniak. Sir Francis. Mabiit laeng, ah. Adtoy, 20,000 dayta. Agyamanak unay, sir. Dikay agdanag. Makabayadakto met laeng kadakayo. Mabalinyo met nga ikissay iti sueldok, sir. Saan, dimon bayadan dayta. Tulongkon kenka ken iti anakmo. Sir Francis. Ala, inkan iti ospital. Sigurado nga ur-urayennakan ti anakmo. Agabsentka pay la iti trabahom, ta siakon ti makaammo ken ni Manang Mila. Nasayaat met ta simmangpetkan. Kumusta ni Kyler? Nakasaritak ti doktor ni Kyler. Ket adda kano findings daydi sakitna. Ania ngay ti kuna ti doktor? Adda kano kanser ti anakta. Ania? Kasanon? Ania ti aramidenta? Ania ngarud ngay ket awan met madiskitarko. Ania? Kanayon kadi a kasta lattan, Oscar? No imbagam nga awan, awan lattan. Manon a tawen nga agan-anusak kenka. Kastoy kadi lattan ti biagtayo? Maum-umaakon iti kastoy a biag, Oscar. Nabambannogakon. Imbag pay ni Sir Francis, mait-itedna amin a kayatko. Ngem sika nga asawak, awan pay maitedmo. No kasta ngarud, patulamon daydiay a lakay. Makikabitka kenkuana. Aramidem a pagbagasan. Ammom, pagbabbabawiak unay ti pannakidennak kenka. Huston, dikan kayat a kadenna, Oscar. Nawayakan, ket nawayaak metten. Huston, Sylvia. Dika nagsangit. Maawatak ti marikriknam. Ammok a dinaka baybay-an ti Dios ken ti anakmo. Agyamanak, Sir Francis. Dakayo ti mangpatpatibkar kaniak. Basta laglagipem nga addaak laeng ditoy. Addaak laeng ditoy. Ket nakasaganaak a tumulong kenka. Sir Francis. Kas nakunakon, napategkan kaniak. Kayatyo a sawen, sir, ay-ayatendak pay laeng? Wen, saan a nagbaliw ti panagayatko kenka. Sika, posible kadi nga ayatennak met nga uray lakayakon? Sir. Ammok a narigat ti nagdalanam iti ka-live-in-mo nga irresponsable. Ammok a nagsinakayon. Ammom kadi a naaddaanak iti namnama. Isu nga ibagbagak dagitoy. Ayatennak laeng. Ipaayko amin a kasapulanyo nga agina. Aramidek ti amin tapno maparagsakkayo iti anakmo. As? Pudno kadi dayta, insan? Dakayon ken ni Sir Francis? Wen, bakla. Sinungbatakon ti ayat nga idatdatonna. Boyfriend-ko ni Francis. Ay, bongga! Ngem, ti question, insan, ay-ayatem kadi met ni Sir Francis? Idi damo, aklonek nga awan mariknak nga ayat kenkuana. Sinungbatak laeng daytoy. Iti kasta, matulongannak iti panagpaagasko ken ni Kyler. Ay, wrong! Ngem ammom, isu ngamin tay tipo ti lalaki a saan a narigat nga ayaten. Nakasingsingpet kaniak. Ken kanayon nga adda iti sibayko. Agingga a diak napupuotan, ket agayatak metten ken ni Francis. Nalipatak a dagus ni Oscar gapu kenkuana. So, it means true feeling na yan, girl. As in? Talagang ay-ayatem ni Sir Francis, kasta? Wen, insan. Saan man a nadalus ti intensionko kenkuana idi damo. Ngem ita, sisasaganaak nga agpaay kenkuana. Saan laeng a gapu iti kinasayaatna, no di ket gapu ta ipatpateg ken ay-ayatek metten ni Francis. Sylvia, honey, umayka. Umasidegka ditoy ta adda ibagak kenka. Ania kadi dayta, honey? Kasla napateg unay ti ibagam, a. Will you wear this ring? Oh. Ha? Ania ti kayat a sawen daytoy? Will you marry me? Awan pay makatawenta, Francis. Siguradoka kadin iti desisionmo? Basta ti ammok, ay-ayatenka unay-unay. Ikarik nga agbalinak a nasayaat ken responsable nga asawa ken ama ni Kyler, no la ketdi ta makikallaysaka kaniak. Francis. Ay-ayatennak. Saan kadi? Wen, ay-ayatenka met unay-unay, Francis. Wen, makikallaysaak kenka. Sitatallugodak a mangisuot iti dayta a singsing para kenka. Nakasaganaak nga agserbi kenka agingga tungpal biag. Agyamanak unay, Sylvia. Agyamanak ta inayatnak met iti likudan ti kinalakayko. Agyamanak a talaga, Sylvia, honey. I love you, Francis, honey. I love you too, Sylvia, honey. Uray saan a nadalus ti intension ni Sylvia kaniak idi damo, ti napateg nagbaliw daytoy, ket sinulnitanna ti nagkuranganna. Nariknak ti nalaus a panagayatna kaniak uray lakayakon. Impategnak iti kasta unay kas asawana. Dua a tawenen ti napalabas manipud nagkallaysakami. Kaasi ti Apo, nakalasat met iti kanser ni Kyler ket agad-adal ita ditoy Pangasinan. Agingga laengen ditoy, Miss F, ket pagyamanak unay ti anusmo a nangibasa ken nangiurnos para iti pannakaidramana. Toy pagayammo, Francis. Kenka, pagayam Francis. Pudno unay nga awan pilpilien ni ayat. Ubing, baket man wenno lakay, baknang man wenno nakurapay. Surotenna latta ti puso nga agduyos iti tao nga ipatpategna. Sapay koma ta mataginayon ti kappia ken ragsak para iti binukelyo a pamilia. Ala kastan, pagayam Francis, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.